alo kedo kabe atumta hemtu ni sipen sanglin krep holong pupusi CEM ronghang ningjepon. Bangkep Meghalaya along kachongda dampen kebang atuma phan Karbi Anglong Raikom Saikhi ke khangdon. Tungpreng along iruipen kechoa hithi Raikom Saikhi atum inghap dam cheng. Karom bini Karbi Anglong live prime time berta longpen nilisami Julie Baby nonarjek senang bertang tonpen. COVID-19 akiso kangdang bomanjok det biadang lockdown padupon koklo. Bangso jok arnibang kachongda det araratu methanga hemtun kachelana jephan penang anakisum chichak nang koklo. Bonta tim Karbi Anglong kacheri pon CEM tuliram ronghang kamatha pangching ponsi kangkira hot adon tinta kangchir kelang it avidat nang jipura a constituency tinalong sanghan kirona sai dengpon bomlo. Kedam tang jang mini phaing kora hini arni KAAC awi kiruitho amai along kacheparai pona tengpen pini dongkamukam Sports Association kapathua klamalong NFSA asang keron thuje aphan KAAC CEM tuliram ronghangpen impupon. Bangso hut CEM ronghang kaningje ponke adonti na phanta sanglin krepho dali ilin lapen sanitizer ebong longpon pupusi ningjepon. Didim homan kori didim bulik ami চিন্তা কৰিছো গতিকে টোটেল মুঠৰ পৰা পাব 15 কেজি এটা পৰিয়ালত পাব সকলো পৰিয়ালে ইয়াত পাব সকলো পৰিয়াল বিথুংলিং ধামা সমষ্টি যিমানখিনি বহবাস কৰা 17,017 ফ্যামিলি যেটো বহবাস কৰা সকলোৱে 15 কেজি চাউল আজি পৰা আপোনালোকে পাব লগতে চাউল লগত দাইল 1 কেজি আপোনালোকে পাব দালি আপোনালোকে পাব দালি 100 কুইণ্টেল ইয়াত বিথুংলিং ধামা কাৰণে গতিকে প্ৰত্যেক পৰিয়ালে 1 কেজি চাউল দাইল পাব চিনিটায়াৰ হেতু আপোনালোকে পাব প্ৰত্যেক ঘৰৰ যেতিয়া যাব চাউল বিতৰণ কৰিব যাব চিনিটায়াৰ আমি কাৰ্বিআংলং তন্মাস কাউন্সিল তৰফৰ পৰা হেতু দিয়া হ'ব গতিকে মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো বিথুংলিং ধামা সমষ্টি যাতে কোনো হলস্তুৰ হ'ব ন Pinpur me KAAC awi kiruitho amayalong Karbi Anglong arlo kedoan NFSA asang dealer atuma phan arua chiklo pharman PPDC KAAC arlo kedoan a constituency tinalong kidu keplang card kedo kawe thorom khei chipu pepin pensi kilong pe jia phan paching risar pen ron ponangji pusi kachingki chingwai pon Bangso teng pensi piniada por phai kresi apor radaphan sang dali lapen sanitizer keron chengponlo Ronpon pe aprang rongkhang lem salong kedo andira raphan mayalong phaponsi NFSA lapen additional asang keron nang ko phothak than bajer mi pon keron apitoi kan keron di COVID-19 corona ke sopen achepe jok dia phan hembalong hempen banang nepu laso kamathan Narendra Modi ake hai pingthara tengpen munitum kachong dat chodatung Juki, saya kecuali atung kawan awal saya kami kerohan. Mayalong MP Horen Singh Be, KAAC EM Mongol Singh Timung, Dongkamukam Town Committee Chairman Tilisram Ronghang Lapen, Ward Commissioner Atum Setami Chetongdun. Mayalong ka Chetongdun aradoan Setami, Social Distancing Mesenpen, Kido Kethak Thegapot, CEM Kiru Bajirpon. Dongkamukam pen Kabon Militi Sopi Karbi Anglong live. Kethom Tokbor 5 mate 3.0 det piadang kangkir klaga hot aste tin along kaching thang lok atuma phanta hem kache bangjia hukum kipi pona jok ki ongdum kaprega aste along kachongda dampen kaching thang lok atum Karbi Anglong kache bang penang an thekpon long aste tin along kachongda dampen det piadang kangkir klaga pora hot kaching thang lok araratum Kethom Tokbor 5 mate 3.0 lockdown hot penang an amethanga hem mate asam along ri kache bang dolo Lapen kachebang atum doana phanta selangdun pen nikrip lia phan home quarantine padupon lo
Lason si Meghalaya along rialong kachongdat dampen kaching thanglok bang kebatum kedamtang arung ni phai kri isi arni Karbi Anglong nang chiliong lo. Bang soapor hut Karbi Anglong lapen Meghalaya hoy along keton kelang kapang chingajok Khanduli outpost kelang charia bang PC Narayan Laskar lapen arisang hotu Meghalaya pen kebang bang kebatuma phanta khangdon cheklo. Ke khangdon chek bang kebatuma phan sei kapalang ponji phan medical team atum phan hangsi okpran asadlang pa en ponlo. Bang keba phan okpran asadlang endera phi nikrip li an home quarantine kedojia phan than pachini dunlo. Halapulang hempialong kang kiraron karkang mateno kanadip kachikuke kang thokta batuma phan raikom saikhiatum hangdunsi lockdown aronateng pen kapadujia phan kithur kang ni asai paklemponsi than paridun. Lang hempi pen birsing tiso Karbi Anglong lai. Dipu dongka pencenglok penang anadim CEM Dream Project ason thot kikim patang era phita West Karbi Anglong ahempi Hamran rongsopia phan kapanongpi Central Hall kikim kapatang tedet aputhak KSA pen kahum ridam. West Karbi Anglong District Headquarter Hamran rongsopia along Radaphan kapanongpi CEM Dream Project pen Central Hall kikim alon kedopi contractor claim bang photum saike claim kapang krevia jok along kapregadim tang eta Hamran along ke non anta sai angdeng kapidolong jikalisi kangram thuongsi ahem inglum thurangan pinlo. Lapuson kangram su thekonlongsi pini KSA Hamran head branch ahin pen adimalong humridam. Nona teng pen langdam pulote pining suri hinira ingkoy aningkan kapetang dejia phan ke matha un epin an pusi KSA pen akoy pi. Hamran ke West Karbi Anglong ahem pilo puwai phit seta nangkelang pangkrebe asonsi thekponlong lapen Hamran Central Hall ningkan ki thompleng dera phita nang patang pipon pelang. Estimat Hamran phan bang headquarter puwai phit seta me nangkelang pangkrebe asonsi litum chechak longbom lo lapen arjiding klui pen labang so sai ke deng pon 2017 me 18 me pen si cheng pon lo dongka dipu dak cheng rapelo wai phit seta me ladak hadak pena dak pen hadak themucho da kam tangalo wifi same pini dak bang aso adim ta pini tang tela lasi chuning rilo Karbilong Autonomous Council phan prabjin pen labang so sai nang chengni novel corona labang so avur pen jok labang so lockdown isek bang ke ladak sai claim dum same chedam lo wifi same relaxation pida da fisita pinyanian ta ladak muni new theklong lelang muni ke theklong yeli ingha bingkir kling lapen ingram su theklong lasi labang so ingha kangkir kling kapangaram su kopia phan mali tum onda chin nela la sinang li tum prabjin pen labang so sai nang deng ni pusin li tum lochali song pen chuning rupon lo La silabang so Central Hall prabjin pen kapatang ponji aphan KSA ahin pen KAAC CEM tuliram rong hanga phan kachuning ri padopon pini labang so ka homri damahut KSA Hamran head branch samaipu Timothy rongpi kongchun bang sona terangatum chetong don Hamran pen Daniel Enghi Karbi Anglong lai. COVID-19 ajok det piadang kangkir klaga porahut tumpreng along irui pen kechoa hithi kangpudun along raikom sakhia tum damsi ingir dam chek. Lang ek tha radatum ka phere meme COVID-19 awur pirthe kangdang phwa porahut si hithi kangpudun ke eme thangsi ke sophan kachuri mate ke phason kalilangma. Bangso ka phere memea ke so avur pen kachaba jok jia phan he marlo ki do joinang jia por hotsi alangnitum matha jok plot pen hithi kangpudun ke amethanga phanta lapen bang phanta kapasunga son kalilangma hithi kulat ke muafita ingpulong bomji bonta epran lekedam lote muafi ke nangchiru relo puwa bangke alangnitum matha ponkranglo lake West Karbi Anglong tumpreng iruipen kechoa hithi amohor hemlo COVID-19 avur pena jok phurun ke thom det bigangkir klaga porhut West Karbi Anglong aphanta green zone alongsi parlupon lo green zone parlupon posetame hithi kangpuji aphan ke ahukuma belang bonta kopi kamatha penlone kedamtang aruni phai kri isi arni tumpreng along iruipen kecho ahithi ke ingpudun detlo hithi kangpu abirta kelong pen halapu dongka mukam outpost araikom saikhiatum dimaklong an palidamsi kulat kibi ahem phuatum aphan than pare pameka pensi hithi panghapon lo
News Desk Report Karbi Anglong Live. Samilangso Cooperative Lem Sahin Pen Cepatir Piponsi Kedam Tang Aruni Phaikri isi Arni Pen Lockdown Esek Purun Hini Ration Card Kedo Lapen Kavia Tuma Phanta Sang Lapen Dali Keron Kapangcheng Lakha Kripli Korkanthi Constituency Kaparlo Samilangso Cooperative Lem Salong Ration Card Kedo Lapen Kavia Hemtuna Tuma Phan Sanglin Kep Lapen Dali Keron Pachingbarsi Pajirpong Bangso asa yang denglong Samilangso Cooperative Lems Chairman Sarsing Tokbilapen Gram Kendra Klembangphu Mojari Tokbiatum Japonsi Vice Chairman Rang Ingleng Borsing Teron Rina Kramsapi Sika Teron Piatum Cherapte Tudun Sonsi Sang Keron Ponohut Samilangso Lems Chairman Sarsing Tokbi Ahin Pen Kapachinia Tengke Korkanthi Constituency MAC Mate EM Raju Tiso Tumpen Jingki Jethan Ponsi Rongpli Kebrapli Arara Tumaphan Ration Card Kedo Lapen Kavia Ansatami Pachetang Ponthainang Ji Bua Joksi Edona Long Sanglin Kep Lapen Dali Keron Pangcheng Ponlo Chukidam Tang Taring Ko Resi CM Yong Rong Hangsal Lapen MP Forensing Be Alang Litum Tu Ping Khara Teng Pensi Nitum Kini Labangso Sangeron Pona Pangcheng Mono Pende Kalbino Autonomous Council EM Raju Tiso Alang Lipen Tamini Tumani Si Chitong Pensi Jingki Jethan Pensi Labangso Keron Ponaing Persona System Labang ini Jingki Jethan Pensi Ini So System Pensi Nitum Ron Ponlo Je Sang Linkep Lapende Dali Wahini Labang Nitum Anutin Madela Hemprek Hemcher Gedu Tumahan Ke Nitum Pachetang Mon Pogusi Nitum Ini Pen Pangcheng Bon Dogmokapen Semsing Ingti Karbi Anglong Live Pini Prime Tama Berta ke Lapon Sikang Toniglo Dome Thakmi Kurwang Thu